Azul a Mass. Ass ameggaz. Azul. Azul fell-ak. Ass ameggaz. Kcem. Azul. Ass ameggaz a Mass Martin. Qqim a Mass Lhadi. Augustin Dejean d yiwen umusnaw ameqqran. Yella gar widak yefkan azal i yimdanen. Wagi d amusnaw azzayri. Ayen i d-yeǧǧa i talsa merra yesɛa azal d lmeɛna d tameqqrant di lweqt-is, ɣef wayen tebɣa tmetti s tameɛlalt. D yiwen n reportage i d-sɛeddan di tiliẓri n Lezzayer, asmi akken ulsen tulya n tmezgida n Saint Augustin. Icuba-yi-d Rebbi walaɣ-t ayagi a Mass Martin. Teẓriḍ a Lhadi, di ddunit-agi, aṭas i yeqqaren tafelsuft n Augustin. D wayen d-yewwi daɣen i tfelsuft n umaḍal. Llan wid i t-iḥesben d afelsuf amenzu n Lmasiḥ umalu. U netta s tidet d amaziɣ. Meɛna yiwen ur yeẓri ayagi. Drus n wid yeḥṣan d akken d azzayri. Dɣa nniɣ-as imi ɛawden tulya i tmezgida n Saint Augustin, tagnit i wakken ad ɣ-d-tweǧdeḍ yiwen reportage ad d-yeḥkun ɣef tudert-is. Anwa, d nekk? Ih, d kečč kan i iwulmen, nekkni yid-k kan i nesɛa confiance. Mebla ma nettu d akken d azzayri i telliḍ, mebla ccekk ur k-yettɛawis ara ccɣel-agi. Tanemmirt a Mass Martin ɣef laman-agi i yi-tefkam. D acu, nekk kukraɣ ad uɣaleɣ ɣer Lezzayer. Ẓriɣ ur k-fhimeɣ ara akk. Tessewhmeḍ-iyi. Nekk di lbal-iw nniɣ-as ad tejlbeḍ-d lferḥ, tagi d tagnit i wakken ad tedluḍ ɣef yemma-k. Icuba-yi-d Rebbi aṭas ayagi ur tt-twalaḍ ara. Ɛla kulli ḥal, nekk ur k-ttḥettimeɣ ara ma yella ur tebɣiḍ ara. Meɛni, tarbaɛt-ik lxedma, atnan heggan iman-nsen ddeqs ayagi wakken ad bdun. Ma yehda-k Rebbi ur ṭṭewwil ara fell-aɣ. Meɛna... Ṭixer-aɣ i meɛna-agi. Xemmem s leɛqel-ik, terreḍ-aɣ-d axbir. Leɛmer-iw. Ɛerḍeɣ ad kem-id-ṭṭfeɣ di tilifun, ulac-ikem. Yya-d ad teqqimeḍ, yella acu am d-iniɣ. Ula d nekkini yewweḍ-iyi-d yiwen uxbir. Wah, d acu-t? S ttawil, s ttawil. Aql-i enceinte. Ah, enceinte? Ih. D tidet i d-ttmeslayeḍ? Ih, niqal ikcem-iyi ccek snat ledwar-nni iɛeddan. U tura dayen, wwiɣ-d ttbut. Amek i d tifrat-is tura? Ɛni yella kra n uɣbel i wakken ad d-naf la solution? Ilaq ad yi-tfehmeḍ, ur zmireɣ ad ḍeggreɣ lweqt. Ččureɣ d lxedma d waṭas n lecɣal. Sɛiɣ isiwi di tudert-iw. Ttu taqsiṭ n lbibi-agi. Mačči d zzwaǧ i d-ruḥeɣ ad mmetreɣ ɣur-k. Ḥwaǧeɣ ad testeɛrfeḍ belli lbibi-agi d mmi-k ula d kečč. Ur k-yeɛǧib ara lḥal, mačči d aɣbel ad nebḍu. Acimi tettḥettiteḍ ad terẓeḍ tadukli-nneɣ? Aql-aɣ ngerrez mliḥ akkagi. Nemleḥ akkagi, ah? Meɛna s tuqqna-agi ttwaqqneɣ yid-k s lǧetta kan ar ɣur-k. Mačči d wagi i d aḥemmel a Mass Lhadi. Aḥemmel imeɛna d asakrifyi, d amcarek, d la responsabilité. Lameɛna kečč ur teẓriḍ ara lecɣal-agi. Ḥemmleɣ-kem a Kenza. Ula d nekk ad k-ǧeɛleɣ yiwen n lweqt. Alu, azul a Mass Martin. Anɛam ih. Qebleɣ lxedma i d-tefkiḍ. Tanemmirt, ar timlilit. Ay imeddukal, timlilit ar l'hôtel, akka? Tanemmirt-nwen. Taxi, azul fell-ak. Merḥba yes-k. Ar wani tebɣiḍ ad k-awiɣ? Suq Ahras. Yerbeḥ. Wa Mass, yaxi dagi? Anɛam, ih, dagi. Mselxir. Ɛeslama. Lhadi! Yemma! Ɛeslama a mmi! Ɛeslama a mmi, cedhaɣ-kem a mmi! Ɛeslama! Cedhaɣ-kem. Merḥba yes-k a mmi! Acḥal d aseggas aya? D acu-tt akka lɣiba-yagi? 7 snin akka ur k-walaɣ. Merḥba. Ula ɛeslama. Ǧamila, tameṭṭut n gma-k. Mselxir a Ǧamila. Merḥba yes-k, nefṛeḥ mliḥ mi k-nwala. Ǧamila, ttxil-m ur tessawleḍ i wergaz-im. U tiniḍ-as yusa-d gma-k di Fransa. Uma yehda-t Ṛebbi ad d-yeɣṣeb tikli. Yerbeḥ, ad as-iniɣ. Ǧamil, a Ǧamil, siwel-as i Dima, u tiniḍ-as yusa-d gma-m di Fransa. Aḥṛec. Ẓriɣ belli ad d-yas wass anda ad tcedhiḍ tamurt-ik a Lhadi. Teẓriḍ Lhadi, uqbel ad ṭṭfeɣ lxedma di lbanka, lliɣ sselḥuyeɣ la boîte de production. Boîte de production di Lezzayer? Eh, llant wa yerna ɛument. U ternuḍ bab la boîte, yelli la chaîne télévision. U yefteḥ daɣen la chaîne télévision. Iḥeqqa Yusef, kečč tessneḍ-t mliḥ. Mazal-ik tettmeslayeḍ yid-s? Meɛlum, d ameddakel-iw, aṭas n lesnin i nexdem akken. Ihi wagi ilaq ad teẓreḍ ma yella kra n umkan ara d-iǧabi Lhadi ad ixdem ɣur-s. Amek a yemma, i nekkini? Ih a mmi d kečč, anwa ihi? Ɛni sɛiɣ Lhadi nniḍen? Wa yemma, ur d-usiɣ ara dagi wakken ad qelbeɣ lxedma. Ih, fehmeɣ. Tebɣiḍ ad teftiḍ abɛaḍ isenfaren? Ala, ar tura ur yi-d-tefhimem ara. Usiɣ-d di Fransa i wakken ad ṣewreɣ lfilm dagi, d ayagi i yellan. Timezgida-agi tettwasali gar iseggasen 1881 d 1900, s ttawilat afraren n tmurt n Lezzayer. Lebni-agi i tettwaliḍ akka yekka-d si l'architecture irumaniyen, d ibiẓantiyen, d imaziɣen yuɣalen d aɛraben. Segmi iɛedda fell-as waṭas n wakud, teɣli. D annect-nni i ɣ-yeǧǧan ad s-nɛiwed u ad tt-nreqqeɛ i wakken ad d-nemmekti ccbaḥa-nni-ines n zik-nni. Mbeɛd n 32 n wagguren n ixeddim d leɛtab, llint tewwura-s deg waggur n Tubeṛ aseggas 2013 i wakken ad twaliḍ ccbaḥa-agi. Tgerrez, tecbeḥ mliḥ. Meɛna bɣiɣ ad issineɣ s telqayt d anwa-t Saint Augustin. Bɣiɣ ad issineɣ ayen akk yeɛnan tudert-is, i wakken ad ṣewwreɣ u ad xedmeɣ yiwen n reportage ad d-imeslayen fell-as. Ah, Mass Lhadi, teẓriḍ, yal ma yi-d-tas tegnit ad mmeslayeɣ fell-as, ikeččem-d ɣer wul-iw lferḥ d ameqqran. Maca, bɣiɣ ad k-ḍelbeɣ yiwet tɣawsa. Bɣiɣ ad k-d-mmeslayeɣ fell-as umbeɛd. Lweqt-agi n tura teḥwaǧeḍ cchada n yiwen ɣef wayen akk i fi tettnadiḍ. Wi tt-ilan cchada-agi? D Saint Augustin s timmad-is. Dagi ad naf ugar leqdic-ines i yura s tlatinit. D wagi i d agerruj n temkarḍit di tezrigt n useggas n 1760. Gar yedlisen-is, yura yiwen isemma-yas Iqirriyen. D aḍris i yura netta mi yedder ɣef tudert-is. D yiwen n ṣṣenf n tsekla tamaynut, yewwi-d aṭas i talsa. Yettwassen s tmeddurmant, tin akken ur ttwassnen ara Yeɣriqiyen. D'accord. Ma d kečč, ad k-d-fkeɣ iqirriyen s tefransist. Suref-iyi a mon père. Iqirriyen yebɣa ad d-yini d asteɛref s ddnub akked tuccḍiwin i yuran ɛla ḥsab Linǧil, neɣ yebɣa ad d-iqsed ayen nniḍen? Ah, nezmer ad d-naf d akken ittmeslay-d s usteɛref n ddnub, meɛna mačči ḥaca ayagi. Ittmeslay-d daɣen ɣef tukciwin. Ahat Augustin yebɣa ad ɣ-yesselmed ayagi imi d-yenna: asteɛref s tukciwin n Umeɣlal yezwar aqirri s ddnubat d beddu n ixeddim yelhan. Patrikius iceggeɛ mmi-s i wakken ad iɣer di Mdawruc, d yiwet n taddart ur ibeɛden ara xilla ɣef Tagast. Meɛna Augustin amɛasi ur ittruḥ ara i wakken ad ilmed, ittruḥu ar umezgun akked wurar. Imi iɣunza awali n uɛekkaz n uselmad, akken iɣunza tamusni n uḥettem. Iḥemmel kan ad iwali u ad isel i tmucuha n zik. Ih, meɛna mačči d annect-agi i ɣ-yeṭṭfen i wakken ad s-d-nexdem ayen d-nenna. S yiwet tsudent sɣur-k a sidi. Maḥ-itt, ɣiwel, ɣiwel suden-itt. Ay agellid-nneɣ ameqqran, efk-aɣ-d lfakya di tebḥirt-ik. Ay ixeddamen-iw, xemsit tirkabin. Iyyawt-d ad teččem. Acu ara d-tinim ɣef Augustinus, d izem neɣ d awtul? Augustinus, Augustinus, Augustinus. Ay amcum! Ad ccetkiɣ i baba-k Patrikius ɣef wayen akka i txedmeḍ. Amek akka? Yiwen amek i tt-yessen baba? Ssneɣ-t, u ssneɣ daɣen yemma-k Munika, d tameṭṭut d wawal. Ad twehhimeḍ amek i s-d-yefka Rebbi amakar k-icuban. Tura ad awḍeɣ ɣer yemma-k ad s-ccektiɣ. Wala, arǧu ttxil-k, ur s-qqar ara i yemma. Ɛuhdeɣ-k kan d wagi d abrid aneggaru ad tezɛer wayla-k. Iyya, iyya ɣer dagi. Aha kan ad k-ṭṭfeɣ, aha. Ay imkerḍen. Mačči s ssebba n laẓ i s-iruḥeɣ ad d-akreɣ lfakya. Meɛni imi tukerḍa d leḥram, nekkini xedmeɣ-tt. Ufiɣ yiwet n lbenna weḥd-s, dɣa mi ɛeǧbeɣ i yimeddukal-iw. Ass-nni d-faqeɣ dakken ṭṭbiɛa n tnefsit n bunadem d ixeddim n ccer. Tebɣiḍ ad yi-d-tiniḍ dakken Helios, win mucaɛen di ttbernat, yettak akk lweqt-is d imdeɣruc, meḥsub abu uxeddim? Ttbernat tɛumm-d d imdawruc. Ur zmireɣ ad idireɣ mebla yis-sent. Meɛna nekkini d amezgun i ḥemmleɣ dinna. Amezgun? Anɛam, ih. Amek akka? Ticeqqufin i tturaren dinna ur sɛant ara akk tamtilt. Ad k-id-sseḍsayen alamma ɣlin-ak-d imeṭṭawen. Steqsi Uɣustinus. Uɣustinus? Anwa? Uɣustinus, mmi-k. D acu ara d-yawin mmi Uɣustinus i yettruḥun ad yelmed d imdeɣruc ar umezgun-agi-nwen akked zzhu? Nekk ad d-steqsiɣ. Steqsi Uɣustinus. Walaɣ-t di sqa userdas bu leɣrur ussan-agi iɛeddan, akked yimdukal-is. A lukan ad twaliḍ amek i yennecraḥ. Atan waqila yeḍfer abrid-agi n zzwaǧ d tmetɛa i tettawiḍ. Uɣustinus, d mmi-s n Patrikius. D acu-t wannect-a leɛḍama? Rran-t amzun d agellid. Mreḥba, mreḥba yes-k ay argaz-nneɣ ameqqran. Ansuf yes-k ar ɣur-neɣ ay amnay-nneɣ ameqqran. Mreḥba, mreḥba. Ay argaz amecṭuḥ! Ay argaz amecṭuḥ! Aql-aɣ qrib ad naweḍ ar Ṭagast. Munika! Munika! S tezmert-ik. Meɛna ass-agi ad ččeɣ weḥd-i. Arrac ččan uqbel ad d-tawḍeḍ. I kemmini? Ad rǧuɣ alma yewweḍ-d Uɣustinus. Ɛni ass-agi ur tuẓameḍ ara? Uɣustinus! Uɣustinus! Perpetua! Nivikius! Acimi i n-tɛeṭṭleḍ akka a Uɣustinus? D aruḍ i s-d-yekksen i tcariṭ-nni-nneɣ taqdimt. Ur teṭṭef aṭas n lweqt i wakken ad tt-nerr. Ur ternuḍ ɣur-s d aɣyul i tt-ijebbden, ur yettɣawal ara. Acu ad d-nini ɣef lmal-nni yeǧǧan leqraya-s, yettmenṭaren ɣef izenqan d umezgun? Acu tqesdeḍ a baba? Ad tǧeɛleḍ-iyi ur ẓriɣ ara d acu tesserwateḍ di Mdaɣruc? Ulac d acu xedmeɣ. D akeddab! D aɛeggun! Teǧǧiḍ leqraya-k u tettabaɛeḍ yir irfiqen, wa tesruḥeḍ rrezq i win ixesren akked umezgun, wa i d-teqqareḍ ulac acu xeddmeɣ. Ma yella twalaḍ amḍiq umezgun d taxettart ɣur-k, menyif ad ttwaliɣ taxettart wala ad xedmeɣ deg-s. Amek? Rǧu, dayen. Ay imehbulen! Ur ffer ɣef baba-k a Uɣustinus. Annect-agi akk ara ixeddem d akken ad k-iwali teffɣeḍ d abugaṭu mucaɛen di tmurt n Numidya s umata. Ayen akken i f-inhu ur t-xeddmeɣ ara, ixeddem-it u yerna akter-iw. Ur fhimeɣ ara akk. Ma yehwa-yas, d baba-k, ilaq ad t-tḍuɛeḍ. Baba-k, baba-k, ad twehhimeḍ deg-m kemmini. Tettḥamiḍ-d fell-as u tettmeslayeḍ-d amzun s yiles-is. U d kemmini i yettwakwan aṭas s tmest-is. Acḥal n wuḍan tesɛeddaḍ deg imeṭṭi ur nettu-d-ikeččem ara ma yuli wass. Ur kemm teẓriḍ anda yella, d wumi yella, d acu i ixeddem. Ad tmeslayeḍ tura u kemmini tessusmeḍ ṭul lweqt. Xas ulamma ixmeɣ annect-agi n umeḥḥen. Ur kem-fhimeɣ ara akk nekkini akk. Iban mačči d ayen ara tfehmeḍ. Axaṭer lukan ad tissineḍ anwa i d Ṛebbi Ameɣlal, u ad tissineḍ aselmed n Linǧil-is, ad teẓreḍ ɣef wacu yettweṣṣi Linǧil nekk yellan d tameṭṭut. Ad ḍuɛeɣ argaz-iw u ad as-ɛfuɣ, u ad ẓẓalleɣ ɣef lǧal-is. A Ṛebbi, ay Illu, ay imsellek-iw Yasuɛ Lmasiḥ, ɛjel-d ar lɛawen-iw. Iḥnin ɣef txelqit-ik, tkecmeḍ ɣer wul n Patrikius. Tsiɣ-d tafat-ik ɣef allaɣ n mmi Uɣustinus. U tesbeɛdeḍ fell-asen imcumen n ddunit d ccehwat-is. Efk-d i Uɣustinus ṛṛuḥ n ṭṭaɛa. Ur t-ttaǧǧa ara ad yeffeɣ i ubrid-ik u ad yetbeɛ ddnub. Sizdeg-it di myal ixemmimen n diri, u si yal ixeddim icemten. Sel-d i umeǧǧed-iw ar ɣur-k. Err-iyi-d ɣef wayen i k-in-ssutreɣ, u qbel taẓallit-iw, imi ɣur-k i tella tmanegt, d lqewwa d lɛaḍima d ccan i lebda. Amin. Gezmet. Ad nɛeddi ar wayen nniḍen a mon père. Sslam imeɣlalen fell-ak a Mass Romanianus. Patilikyus, amek telliḍ? Akken yebɣa Rebbi a sidi. Suref-iyi mi d-ruḥeɣ mebla ma tefkiḍ-iyi-d ttiɛad ad nemlil. Ulac fell-as, acu i k-id-yewwin? D mmi Augustinus. Yeǧǧa leqraya-s d imdeɣruc azal useggas ur neɛlim. Acu i d ssebba? Ɛni ur yertaḥ ara s uselmed n ddin-a? Ad k-iniɣ tidet, ameṣruf uselmed-ines yusa-yi-d d taɛkemt ẓẓayen fell-i. Uɣaleɣ ur zmireɣ ara ad ɛebbiɣ annect-nni n lehmum. D idrimen i teḥwaǧeḍ a Patilikyus? Ḥwaǧeɣ lemɛawna-inek akter n yedrimen a Mass. Lemɛawna-w? Acu n lemɛawna ɣef i tettnadiḍ? Neḍmeɛ ad ɣ-tɛiwneḍ s tmusni-k iǧehden ɣer imerkantiyen d at nnif n Qerṭaj, iwakken Augustinus ad ikemmel u ad yissin ad nelmed n lxeṭba dinna. Qerṭaj? D lewhayem deg-k a Patilikyus. Amek, ameṣruf n Lemdɣuc ur s-tezmireḍ ara? Ameṣruf n Qerṭaj ad s-tizmireḍ? Tidet, nekk bɣiɣ ad iliɣ ɣer yidis-nwen. D acu nekk, ur zmireɣ ara ad ken-sḥamiɣ ṭul leɛmer. U lamer-agi d ayen tɛelmeḍ, mačči d ayen ara ifakken deg useggas neɣ ɛamayen. Ɛelmeɣ a sidi. Nekkini di tazwara-agi bɣiɣ ad yi-tḥamiḍ. Lmeǧhud-iw akk ad t-id-fkeɣ, iwakken ad nkemmel amecwar-agi, u ad yaweḍ ɣer wayen i nessarem. Smeḥsis-iyi-d a Patilikyus. Tirga-agi la tessarameḍ ɛla ǧal mmi-k d ayen ifazen. D acu awufan? Ad d-tuɣaleḍ cwiṭ ɣer ṣṣwab. Ur ttɛic ara tirga umi ur tessawaleḍ ara. Tanemmirt. Suref-iyi ad ruḥeɣ s axxam. Ad isahel Rebbi. Yella d acu i txedmeḍ a Patrikius? Ulac, ulac. Kkes-it si lbal-ik. Ayen imi tzemreḍ txedmeḍ, tefkiḍ-d akk lmeǧhud-ik. Ttkel ɣef Rebbi ur yettexdal ara ayen nettmenni. D acu k-yuɣen? Ulac, ulac. Iyyan, iyyan ad treyḥeḍ. Ad nerr lameṛ-nneɣ ɣer Umeɣlal, netta ara iḍebbren. Ad tagiḍ cciṭan d txidas-is, ddiyana-ines d lbaṭel-ines irkelli? Nɛam, ih, ugiɣ-t. Ad tqebleḍ Lmasiḥ? Anɛam, qebleɣ Lmasiḥ. Tumneḍ dakken d agellid u d Ameɣlal? Anɛam, ih. Umneɣ dakken d Ameɣlal u d agellid. Ini-d deffir-i, tidet s yiwen Yillu ay umneɣ. Acimi i d-teffɣeḍ teǧǧiḍ baba-k? D acu ara s-xedmeɣ? Ad teqqimeḍ ar ɣur-s? Ɛni ur teḥzineḍ ara ɣef waṭṭan-is am akka ḥezneɣ nekk? Iɣaḍ-iyi lḥal, imi yeǧɛel d akken s wannect-a n tẓalliwin ara yuɣal d amasiḥi. Umbeɛd ad yuɣal ad yetneɛɛem s ddunit n lebda, akken d-teqqar yemma-k. Ur fhimeɣ acemma deg wannect-agi ara d-teqqar. Tanemmirt a mon père. Ala, ilaq d nekk ad k-yinin tanemmirt. Ala, yakan ncewwel-ik xilla, u ternuḍ telliḍ yid-neɣ di tazwara. Ihi d nekk ad k-inin tanemmirt. Ala, ur d-qqar ara ayagi. La tesseɛyayeḍ iman-ik, atan akken ad tnezfeḍ. Dayen, tallit-inu dagi di Lezzayer, dagi ad teḥbes. Ma d kečč, abrid-ik mazal ɣezzif. Dɣa tesmektaḍ-iyi. Sliɣ Augustin imi baba-s ur yesɛi ara idrimen, ur yesmid ara almad-ines d imdawruc. Ticki iruḥ ar Tagast. Asteqsi ttakeɣ i yiman-iw, acḥal n lweqt i n-iqqim dinna a mon père? Ah, ddeqs i n-iqqim din. Akka ihi, tanemmirt a mon père. Tanemmirt-ik. Ulac fell-as. Ayawt-n, ah. Medden arkul bɣan ad ddun s leɛdel. Leɛdel-nni i yebnan ɣef tidet. Lameɛni, d acu d tidet? Ar taggara, ssuref-iyi ad kfuɣ awal-iw a Mass Lqaḍi Unṣif, d akken tidet daymen tettwaffer. Ur tt-yettwali ara ala win yebɣan ad tt-yissinen. Ur tt-yettwali ara ala bab n tmuɣli lqayen, d bab n tmusni u d tiḥerci u d lekyasa. Ur tt-yettwali ara ala win yesɛan lḥikma-nwen d teɣdemt-nwen iṣeḥḥan. Tgerrzeḍ, tgerrzeḍ, tgerrzeḍ! Ṣaḥit, ṣaḥit! Yelha, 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 igerrez, igerrez, yelha! Iwenneɛ, iwenneɛ, yelha, yelha, ṣaḥit, ṣaḥit! Ah, Alypius. Ah, lukan ad ffɣeɣ d amnay mucaɛen ifazen am Esculapius. Ur ssebɛad ara. Ula d tirga sɛant lḥudud. Augustinus! Lḥemdullah i d-tbaneḍ. Ṛwiɣ fell-ak anadi. Acu kem-yuɣen? Acu yeḍran? Ayen akken tettarguḍ ad d-yeḍru. Atan ad truḥeḍ ɣer Qerṭaj i wakken ad tkemmleḍ leqraya n lxeṭba d lqanun. D tidet? Ih, a Augustinus. Massa Braska meckuret, teqneɛ argaz-is i wakken ad k-d-iheggi amkan di Qerṭaj. Wa tidireḍ deg uxxam n yiwen n yeqriben-is. Ass-agi ad yertiḥ ṛṛuḥ n baba-k Patrikius. Tirga ur sɛint ara tilas a Alypius. Teẓriḍ mi ara awḍeɣ ɣer Qerṭaj, ad qqareɣ deg wass u ad rnuɣ iḍ. Ala leqraya i ma ttarraɣ, ad wteɣ amek ara fakeɣ leqraya-w ɣef zik lḥal. Wa d-uɣaleɣ ɣer Tagast d aselmad u d amnay ameqqran i wakken ad idireɣ ɣer tama-nwen kemm d watmaten-iw. Ar taggara, wwiɣ-d tilelli-w. Ɣer taggara, ggriɣ-d i yiman-iw weḥd-i, mbeɛɛid ɣef uɛekkaz n ccix-iw d wallen n yemma d uẓekka n baba. War taggara, ad ssiwḍeɣ ɣer lebɣi-w, u ad nejreɣ abrid n tudert-iw akken t-bɣiɣ nekkini. D tamerbuḥt fell-i kemmini a Qerṭaj. Lhadi. Yemma. I tbalizt-agi, acu txeddem dagi? Ad ruḥeɣ ɣer Qerṭaj a yemma. Qerṭaj? Qerṭaj di Tunes. Ẓriɣ d akken Qerṭaj attan di Tunes. Ayen i yi-swehmen d keččini s timmad-ik. Subḥan Llah lɛaḍim. Seg wasmi d-tusiḍ ɣer Lezzayer ur ɣ-jemɛent walu kan d 10 dqayeq akken. Ur walaɣ ula d yiwet n lexẓert ḥninen deg-k ara d-ibeggnen belli tcedhaḍ-iyi. 7 snin ur k-walaɣ. U tura ad truḥeḍ wa yi-teǧǧeḍ. Yemma, yak nniɣ-am-d ayagi iɛeddan d akken ad ruḥeɣ ɣer Tunes i wakken ad ṣewreɣ lfilm. Allah ɣaleb, wagi d ixeddim. D acu am fkeɣ lɛahd, arma ur d-uɣaleɣ ar d akem-awiɣ. Ad kem-awiɣ yid-i ad tḥewṣeḍ, wa ad tfeṭreḍ, wa ad tesweḍ lqahwa. Tweɛdeḍ-iyi, ur teskiddibeḍ ara fell-i. Ɛuhdeɣ-kem a yemma, amen-iyi, am ḍelbeɣ yiwet tɣawsa. Ddeɛwa lxir kan. Ad k-id-iḥdu Rebbi ncallah, wa k-ifk Rebbi ayen i tettmenniḍ. Ad truḥeḍ bxir, wa d-tuɣaleḍ bxir a mmi. Ay aselmad, Umreɣ imi sliɣ tesɛiḍ dduktura di tfelsufit taɣustinit dɣa dagi di Qerṭaj. Iban akka attekki-inek ad issebɣer asaru-nneɣ. Tanemmirt ɣef imeslayen-agi icebḥen. Rǧu cwiṭ, tura ad ak-d-iniɣ. A Mass, anda akka nella tura dagi? Anda dagi? Dagi aql-aɣ swaswa deg umkan yettuzedɣen s imerkantiyen n Qerṭaj. Nezmer ad d-nini d akken axxam-agi d axxam n Nebridius, d axxam anda yezdeɣ Augustinus. Izmer mliḥ. D'accord. Ad k-iniɣ tidet a Mass Nebridius. D tirga-nni n baba d akken ay iwali ffɣeɣ-d d amnay mucaɛen i yi-d-issawḍen ar Qerṭaj. Akked leɛtab n yemma d wecqirrew-ines. I wakken ad ssiwḍeɣ tirga-nni ssarmen mbeɛd lmut n baba. Tirga imawlan-ik i tebɣiḍ ad d-tesseḍruḍ, neɣ teddiḍ-asen kan di lebɣi? Neɣ s tidet tebɣiḍ ad d-teffɣeḍ d amnay mucaɛen? Mi lliɣ d imdawruc, lemdeɣ-d taẓuri amek ad sruyeɣ imferǧen. U ternuḍ ɣur-s tazmert-inu d akken ad d-weṣfeɣ ayen ttḥussun s telqayt, u ad sɣelbeɣ ɣef wayen fi ttḥulfun, u ssawḍeɣ lebɣi-w di lamer-agi. Dɣa di lweqt-nni i d-faqeɣ d akken limarat n tafrara-w bdant ad d-ttbanent, u d akken anelmed n tmenna d ufekkel d ubeggen d win i d abrid-iw i wakken ad d-ffɣeɣ d amnay mucaɛen. Teẓriḍ, temcabiḍ-iyi deg waṭas n tɣawsiwin. Ula d nekk d win iḥemmlen aṭas asqerdec ɣef yidles. D win iḥemmlen tamusni, u ad yissin anda d-frurint ddyanat s umata. Ddyanat d wanda d-frurint? Lewhayem. Amek akka d lewhayem? Tqesdeḍ ad d-tiniḍ d acu lɛalaqa iṛebbiten i nɛebbed akked unelmed n ddyanat d wanda d-frurint? Ihi ad k-t-id-iniɣ yerna s yiwet tefsest. Ulac. Ulac. Ala leḥmala n tmusni. Iyyan, kecmen. Ur ttsetḥi ara a Mass. Efk-as iqejjiren-ik, ixeddim-is. Ssawalen-as Tanit, u d tamaziɣt tanaṣlit, yerna tecbeḥ. D acu-tt tusut-agi? Waqil leɛmer swiɣ ccrab-agi. Anɛam ih, d tagi d tikkelt tamezwarut. Ur tettili ara tikkelt taneggarut. Kemmel, kemmel, ameslay yid-k bnin. D acu i d-tqesdeḍ? D ameslay-inu ɣef yidles neɣ ɣef ccrab? Ihi, nezmer ad d-nini ɣer taggara, d acu d lmeɛna n lxeṭba, ma ttmeslayeɣ i win d-yettḥessisen, i wakken later-nneɣ ad yeqqim deg-s. S wannect-agi i wen-d-sfehmeɣ, anwa i yessnen deg-wen iferdisen n lxeṭba, ṭṭerkiz-ines ad d-yekker ad ɣ-d-yessefhem? I kečč amek i k-ssawalen? Augustinus. Anti tamurt-ik a Augustinus? N Numidya, si temdint n Tagast. Tagast. Ruḥeɣ-n yagi ɣur-s ar dinna i wakken ad dafɛeɣ ɣef yiwet tedyant. Lameɛni ur yi-teɛǧib ara. Wa d-yini lɛebd tidet ar ttuxellṣeɣ ɣef tedyant-nni akken imṣuwab lḥal. Am win mi yeddukkel leḥzen d lferḥ. I keččini, amek i k-ssawalen? Bilius a sidi, u yerna si Qerṭaj. Ini-aɣ-d a Bilius, tirkizin n lxeṭba. Tirkizin n lxeṭba. D akken ad tt-id-yini umennay? Wa d ayen ibanen, d ayen ibanen. D acu mazal nniḍen? Amennay ad d-yeqqar lxeṭba, u lxeṭba ad tt-id-yeqqar umennay. D aya. Tirkizin n lxeṭba xemsa. Lfen, tmenna akk d umennay d win ara s-islen, d uqenneɛ. Ar ɣur-k tidet. D acu, mačči d annect-agi ara k-yeǧǧen ur d-tessutureḍ ara ssmaḥ mi d-temmeslayeḍ mebla asuter. Suref-iyi a Mass aselmad-iw. Ula d nekk qebleɣ asuref-ik. Axaṭer tneǧḥeḍ deg ukayad n uttkal di tnefsit. Ula deg mi k-rriɣ di ṭṭerf, telliḍ d win itteklen ɣef yiman-is, ur tergagiḍ. Igerrez, igerrez a Augustinus. Ayen akka yexdem Uɣustinus d ṣṣifa i ilaq fell-awen ad tesɛum am netta, tazmert n tuṭṭfa ar taggara, u d tabɣest n uqabel. Tidet? Anida-tt tidet? Dɣa d ṣṣeḥ tella tidet? Medden yakk ttnadin ɣef tidet. Lameɛna tidet tettwaffer, ur tt-iẓerr ara ala win yebɣan ad tt-yissin. Ur tt-iẓerr ara ala bab n tmuɣli lqayen, u d win yettwaqden di tiḥerci. Tidet ur tt-yettissin ara ala win yesɛan lḥikma-nwen d wenṣaf-nwen. Igerrez. Yella kra yebɣa umnay mucaɛen ad s-t-id-xedmeɣ? Anɛam, ih. Bɣiɣ lexla akk d tebḥirt deg walbeɛḍ n tuddar i icebḥen di Tefriqt. Ad yesɛu tireccacin am tidak sɛan imerkantiyen deg yexxamen-nsen di Qerṭaj. Ad yettucebbeḥ s tmerṣumin n leblaḍ n Kerkiwan tucbiḥt, d lmeṣnuɛat n yelɣuɣen imeqqranen, d lmeṣnuɛat nniḍen n tlawin i icebḥen, akk d temkarḍit, d tamkarḍit tamerkantit deg wayen ifazen di tektabin, i wakken ad sɛeddiɣ temɣer-iw di lehna. I uḥemmel, ulac amkan-is deg wayen akka tettmenniḍ? Suref-iyi a Mass, ttuɣ yid-k iman-iw i merra, ad ruḥeɣ ad k-d-awiɣ acu ad teččeḍ. Ssutreɣ deg-wen ayagi iɛeddan, ad tḥefḍem adafeɛ n umnay Ibiqlis, ameqqran deg imennayen n Atina. Anwa deg-wen i tt-iḥefḍen? Ad s-d-nessemḥess i Uɣustinus, amennay deg imennayen n uzekka. Ay atmaten, rret-d lɛaḍima n tmetti-nwen d nettat i d lqibla n ixemmimen-nwen. Ma yella tessnem iswi-agi, timetti-nwen ihi teslal-d alɣuɣen d at tissas. Fkan tudert-nsen i wigad ten-ittmuqulen, wwin-d yis leḥmada ara sen-yeṭṭfen alamma tefna ddunit-agi. U yal yiwen deg-sen, aẓekka-ines yettuɛeḍḍem. Ur d-qsideɣ ara aẓekka-nsen yesduklen iɣsan-nsen yeqqlen d armim. Meɛni qesdeɣ-d aẓekka-nni i ijemɛen asemmekti-nsen d wayen s i ttwassnen. U d aẓekka yettunebdaren mkul mi ara d-ittunebdar nnif. Lqaɛa s lekmal-is d aẓekka n yergazen at tissas. Ay imsellek-iw, ay Ameɣlal, ay agellid-iw Yasuɛ Lmasiḥ. Ḥrez-iyi u tḥunḍ ɣef Uɣustinus di lɣerba-s. Sebɛed fell-as cciṭan akked iqeddacen-is. Ur t-ttaǧǧa weḥd-s, ur stehzay deg-s. Ssizdeg ixemmimen-is, terreḍ-t d win ara iɛeqlen wara yissinen abrid-ik. U ma yella yeɣleḍ, semmeḥ-as, ur t-ttqas ara, axaṭer d kečč i d abrid, i d tidet, i d tudert. Yiwen ur yettamen d akken s tteɛzima kan weḥd-s i nezmer ad nexdem lumuṛ icebḥen, mebla nneɛma n Sidi Ṛebbi. Ɣriɣ di Aflaṭun akked Cicun imeslayen n imusnawen i icebḥen nezzeh. Meɛni werǧin d-ɣriɣ ula ɣer yiwen deg-sen: Aset-d ar ɣur-i a wid yeɛyan d wid yenneɛtaben, nekk a wen-fkeɣ asteɛfu. Acḥal n tikkal i ttẓallaɣ s tmesxir: Ay Illu, ssizdeg-iyi u tefkeḍ-iyi tazmert i s ɣelbeɣ ɣef ccehwat-iw. Lameɛni, mačči tura. Liman, mi ara namen s wayen akken ur nettwali ara. Warraz n liman-agi, mi ara nwali ayen akken i neǧɛel yella. Acḥal yella meqqer liman-inem a yemma! Akken yebɣu yili meqqer u izad ddnub i nxeddem, ur yeqḍiɛ ara ubrid n layas ṛṛeḥma-inek ay Illu. D acu i icuban leḥmala? Tesɛa ifassen i s ad tettḥami wiyaḍ, tesɛa iḍarren i s i tettazzal s lemɣawla ɣer imeɣban d wigad ixuṣṣen. Tesɛa allen i s i tettwali lḥif d lexṣaṣ. Tesɛa imeẓẓuɣen i s i tsell i nnehtat d iɣeblan n yemdanen. D wagi i d asefhem n lmeɛna n leḥmala. Hder a Augustinus. Aselmad amennay Cicrun yenna-d: Amezruy d ccfawat n tallit, u tudert n ccfawa, u d aselmad n tudert, u d imceggeɛ aqdim, u d nnur n tidet. Ɛni lmeɛna-s d akken ma nnuda deg umezruy, ad d-naf tidet? Ur ttuɣal ara d nniya a Augustinus. Di ddunit-agi i nettidir, ulac ula yiwet n tidet i d-ibanen akka teḍher-d. Tidet tawḥidt, ma txemmeḍ ayen imi tzemreḍ i wakken ad t-id-tbeggneḍ i wiyaḍ d akken yella d tidet. Ur tesɛiḍ ara cwiṭ n lweqt i wakken ad mmeslayeɣ yid-k? Ulac uɣilif. Walaɣ-k deg uselmed mi tettmeslayeḍ kečč d uselmad-nneɣ Esculapius ɣef tidet. Anɛam, ih. A wi ẓran ma tufiḍ tiririt ar uselmad. Aselmad Esculapius, am akken teẓriḍ, d yiwen umennay ifazen mliḥ. Daymen tiririn-ines slalayent-d isteqsiyen nniḍen ara k-yessiwḍen ad tettxemmimeḍ kan, u d isteqsiyen ara d-islalayen isteqsiyen ara d-yettuɣalen yal tikkelt. Alamma yekcem-ik layas u ad yeddem leɛmer-ik. Acimi ur teqqareḍ ara Taktabt Iqedsen? Izmer deg-s ara tafeḍ tidet. Ah, ur cukkeɣ ara, axaṭer xedmeɣ-t acḥal n tikkal. Ufiɣ-t yewɛer mliḥ i lefhem. Amedya, Lɛehd Aqdim, asmi t-ɣriɣ ufiɣ deg-s lecɣal ur iqebbel leɛqel ur ttcuddunt ar Umeɣlal. Am wurfan d leḥzen d tatut d waṭas n lecɣal ur iqebbel leɛqel. Ay ddra tennuḍ deg uselmed n tmezgida? Ala, xaṭi. Aselmed-nni icuba-yi-t-id Ṛebbi nekkini, amzun akken d timucuha n temɣarin-nni-nneɣ tiqdimin. U ternuḍ aselmed-ines d win i iweɛren mliḥ. Smeḥs-iyi-d, Augustinus. D acu ara d-tiniḍ lukan ad k-d-iniɣ zemreɣ ad d-jawbeɣ ɣef usteqsi-k? Anwa asteqsi? Anida-tt tidet? Anida-tt tidet? Deg uselmed n tmanawit. Deg uselmed n tmanawit? Nɛam ih, imceggeɛ Mani, win i ilulen deg useggas n 215 di temdint n Babel, d netta i d-isnulfan aselmed-agi n tmanawit. U yessaweḍ imceggeɛ Mani deg uselmed ad iseggem u ad yessemlal gar ddyanat i tlata. Taẓraddickit, tamasiḥit, tabudit, deg yiwen lqaleb d amaynut. D ayen i d-ibeggnen dakken tamanawit d ddin n lḥeqq, u d ayen yesteɛfuyen allaɣ. Ihi d tamanawit ɛla ḥsab-ik i d tidet. Leḥwayeǧ timenza i ilaq fell-aɣ ad t-nissin u ad t-nelmed, d ayen d-yeqqar imceggeɛ Mani. Ddunit tettwaxdam s sin isenfaren iqdimen, tafat akked ṭṭlam. Ad neddem lxir, netta yesdukkel tagelda n tafat. Ma d ccer, netta yesdukkel tigeldiwin n ṭṭlam. U tafat d asenfar yesɛan azal d ssuma ar widak yesɛan lqima. Ɣef waya i yessers lɛerc-is Yillu di tgelda n tafat. Tura, ay ɛzizen, ansufet s umeddakel-nneɣ ajdid, Uɣustinus. Yenna-yaɣ-d uɛziz-nneɣ Axilos, tettnadiḍ ad d-tafeḍ tidet. Wannect-agi yessefraḥ-aɣ mliḥ. D acu, ilaq ad yi-d-tesfehmeḍ yiwet n temsalt. Kečč d amasiḥi? Ala, xaṭi. Ihi, d acu n ubrid i tettabaɛeḍ? Ttabaɛeɣ lmux-iw. Yewqem, yewqem. Madam teṭṭafareḍ lmux-ik, aselmed imceggɛen Ɛmani ad k-yawin ar tidet. Ula d nekk d aya i ttnadiɣ. Tamanawit ur tqebbel ara lemxalṭa n ddunit. Ur yezmir ara Yillu ad d-iṣubb s lǧessa u ad yekcem di lemxalṭa n ddunit-agi ifesden. Ur nezmir ara neɛfu ɣef ddnubat-nneɣ s iseflawen neɣ s idammen n umeṣlub am wakken xeddmen imasiḥiyen. Meɛni s usukkes n tnefsit di lḥebs n tfekka. D asukkes n tafat di lḥebs n ṭṭlam. U d asukkes n tmusni deg unezgum n ḍlala. Ɣef wayagi, ilaq fell-aɣ Aɣustinus ad nbedd zdat wudem imasiḥiyen-agi, u s imeslayen-nsen, s usellek n ṛṛuḥ, d lmut n Lmasiḥ ɣef umidag, d nneɛma, leḥmala n Umeɣlal baṭel. Xaṭer ayen sselmaden yessebɛad tidet. Tidet tawḥidt, mi ara nili d widak ineqqen tafekka-nsen. Wa mbeɛd ɣef ccehwat-nneɣ s wayen akk umi nezmer, wakken ad nerni di ṛṛuḥ. Tanit. Lliɣ ad ttxemmimeɣ fell-am. Tettxemmimeḍ fell-i? Ttxemmimeɣ ɣef yiwen lameṛ i kem-yeɛnan. Am nekkini swaswa. Uqbel ad d-tkecmeḍ, lliɣ ula d nekk ttxemmimeɣ ɣef yiwen lameṛ. U d ayen i icudden tudert-nneɣ di sin. D acu-t lameṛ-agi? Ini-d kečč di tazwara, umbeɛd nekk ad k-d-yinin. D lmuḥal. Ma yeṭṭef leqsed yiṭij ad d-yeḍher, labud i usigna s iwexxer. Ass-agi ẓriɣ dakken nekk s tadist. S tadist? Aɣustinus. Ɣef akka ttwaliɣ ur k-yessefreḥ ara uxbir-iw. Ɛla kulli ḥal, tura ad ǧǧeɣ axxam-agi u ad ruḥeɣ. Ɛuhdeɣ-k ur k-ttuɣ i lebda. Ad k-id-ttmektiɣ daymen s mmi-agi ɣ-icerken. Ad k-ibarek Rebbi. Tanit. Teẓriḍ, d lmuḥal ad kem-ǧǧeɣ. D acu ara xedmeɣ tura? Tidet tebɣa deg-i ad ḍeggreɣ u ad ǧǧeɣ ccehwat n tfekka-w. U nekkini tura ur zmireɣ ara, aql-i d win yettwarzen. Ha-tt-an ass-agi terfed s tadist, la tettraǧu llufan seg-i. Ay adra d wagi d afus n lmektub ay iḥebsen anekcum-inu ɣer tmanawit? Meɛni nekk ḥemmleɣ-tt. D nettat i d tameṭṭut tamenzut i ḥemmleɣ s tidet. Allô, ya Kenza. Oui, a Lhadi, ça va? Ça va, lḥemdullah, i kemmini? Bla yes-k aql-i am tin yenfan. Acimi truḥeḍ teǧǧiḍ-iyi? Trewleḍ fell-i neɣ ɣef mmi-k i yettawiɣ di tɛebbuḍt-iw? Ɛreḍ amek ay yi-d-tfehmeḍ, ur ssutureɣ ara deg-k ad testeɛrfeḍ s mmi-k. Mmi-k izerfan-is ad ten-yennal irkelli, ama di Fransa, ama di Tunes. Annect-agi yakk ara xeddmeɣ axaṭer ḥwaǧeɣ-k. Ḥemmleɣ-k a Lhadi, tugiḍ ad tfehmeḍ? Ḥemmleɣ-kem a Kenza, ad mmteɣ fell-am. Allah ɣaleb d lxedma. Ur zmireɣ ad ǧǧeɣ lxedma u ad n-ruḥeɣ ɣur-m. Impossible. Dayen, uɣaleɣ ur k-ttamneɣ ara yakk. D acu i ilaqen fell-i ad t-xedmeɣ i wakken ad yi-tamneḍ? Eǧǧ-iyi ad kemmleɣ ayen i d-iqqim lxedma yid-k. Cedhaɣ-k a Lhadi, ur zmireɣ ara ad qqimeɣ weḥd-i. Ok, d'accord, qebleɣ. Madam d annect-agi ad d-ibeggnen aḥemmel-inu ɣur-m, qebleɣ-t. D ṣṣeḥ? Ih, as-d. Ḥemmleɣ-k, Lhadi. Ḥemmleɣ-k. Ula d nekk a leɛmer, ḥemmleɣ-kem. Bye bye a ṛṛuḥ-iw. Bye a Lhadi lɛali. Uɣustinus yuɣal d ababat n uqcic i s-d-tesɛa tmeɛcuqt-is. Isemma-yas i mmi-s Adyudat neɣ Adyudatus, lmeɛna-s tikci n Umeɣlal. Uɣustinus di tallit-nni, xas ulamma yella d win yettdafaɛen ɣef tmanawit, yella yiwen umerẓi daxel-ines annect-ilat meqqer. D imerẓi yetɛeqqlen. D imerẓi-agi ara t-yessiwḍen i wakken ad iṭṭef yiwen n leqsed s wazal-is. U d leqrar-agi ay ibeddlen Uɣustinus. Ad ṭṭfeɣ abrid-iw ar Ṭagast. Ṭagast? Anɛam ih, Ṭagast. Tamurt-iw. Ay adra ad iḍul westeɛfu-inek din? Mačči d asteɛfu. Ad uɣaleɣ i wakken ad ɛiceɣ din. Amek? Ad teǧǧeḍ akk ayen ɣer tessawḍeḍ, amḍiq-ik di tesdawit, u ad teǧǧeḍ lberǧ n wexxam-ik icebḥen, leqraya-inek, adafeɛ-inek, u ad truḥeḍ ar Ṭagast? Ur k-fhimeɣ ara akk nekkini. Ula d nekk ur fhimeɣ ara iman-iw. Teẓriḍ, ayen xeddmeɣ akk dagi yuɣal ur yesɛi ara akk lbenna ɣur-i. Ahat ma uɣaleɣ ɣer Ṭagast u ad slemdeɣ lxeṭba dinna ad afeɣ iman-iw. Aḥulfu n uxeddim ɣef at tmurt-ik d uselmed n wid ur nezmir ara ad safren i wakken ad lemden, d aḥulfu i ḥwaǧeɣ di tudert-iw mliḥ. Abeɛda nekk, lliɣ deg yiwen wass deg wussan n Ṛebbi d win yettmennin ad yelmed. U d ayen iɛewṣen aṭas imawlan-iw. Tikwal tḥeyyireɣ di lamer-ik a Uɣustinus. Xas ulamma tḥerceḍ, lameɛna ḥnineḍ mliḥ mliḥ. Tiṭṭucna d leḥmala, qlil n wemdan imi ddukklent. Ula d kečč d yiwen uḥeddad n wawal ameqqran a Nibridyus. Wa ḥeqq imeɣlalen, ayagi ma yella d aǧamel, tidet i d-nniɣ. Ini-yi-d, d acu ara txedmeḍ ɣef wayen yeɛnan mmi-k Adidatus? Bla ccek ad t-teǧǧeḍ ar Ṭanit. D lmuḥal! Ad t-awiɣ yid-i. Ma tefkiḍ-iyi ttesriḥ, ad gluɣ ula s Ṭanit. Mebla ma wafqeɣ-k a sidi. Yak Ṭanit hdiɣ-ak-tt asmi d-tewwḍeḍ. U deg wass-nni tuɣal inek weḥd-k. D ayla-k ur telli d ayla n wayeḍ. Deg wasmi d-kecment tqejjirin-ik ar wexxam-agi. Uɣustinus! A lukan ad teẓreḍ acḥal kem-cedhaɣ a yemma. Acḥal i meqqreḍ a mmi, u acḥal i beddlent lemlameḥ-ik. Tagi d Ṭanit, d tameṭṭut-iw. Ansuf yis-m ar Tagast a Ṭanit. Tanemmirt a Massa Munika. D Adidatus, d mmi-tneɣ, wagi d tikci Umeɣlal. Tikci Umeɣlal? Tikci Umeɣlal. Anda yella Nivikyus akked Birbitwa? Nivikyus di tebḥirt, ma d Birbitwa di texxamt. Birbitwa! Birbitwa! Tǧeɛleḍ-iyi ur k-ttfaqeɣ ara d akken tahi mačči d tameṭṭut-ik. Tagast s lekmal-is akk teɛlem. Win d-ittawin lexbar n Qerṭaj ur iteffer acemma di lexbar-ik. Tura aql-ik d win mucaɛen, u lexbarat fell-ak sɛan ssuma. Meɛna nekk ḥemmleɣ-tt a yemma. Ur kem-isuɛed ara lḥal imi d takaṭulit? Lukan mačči d lqanun-nni n Ṛṛuman i yesḥaṛmen zzwaǧ d waklan, tili uɣeɣ-tt. Ad tzewǧeḍ yid-s? Amek? U lḥaǧa nniḍen i s-ɛelmeɣ sɣur win d-ittawin lexbar, d akken tettabaɛeḍ aselmed n ddiyana tamanawit. Yemma, ɛyiɣ-d deg ubrid. Azekka ṣṣbeḥ ad nehḍer. Ad nemmeslay tura. Ɛni tǧeɛleḍ-iyi ad iliɣ d tucrikt-inek di ddnub n tedyant-a? Ṣubb i ṣṣut-im, ah! Ṣubb a yemma i ṣṣut-im, ur ttɛeggiḍ ara, ttxil-m. Ad ssidreɣ i ṣṣut-iw akken ur yi-d-sellen ara medden. Amek ara txedmeḍ ɣef win yettfurun ulawen d lebɣiwat? Ad ten-awiɣ tura yid-i. Tura ruḥeɣ syagi. Ḥbes! Acu n ddnub beqrur ihi, iwakken ad iffeɣ di ssma deg usemmiḍ? Yya-d ad neqqim. Ad nerr lamer ɣer win iferrun lumuṛ. Amek a mmi, bxir i telliḍ? I lecɣal n lfilm-inek, la teddun? Ça va, tleḥḥu lxedma. Lḥemdullah. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Werɛad i d-temmeslayeḍ ɣef Kenza. Kenza? Nekk d Kenza akken i nxeddem. Nettat d taṛumit u laṣel-is d tatunsit. D aya kan? Acu tqesdeḍ s umeslay-agi? Qesdeɣ-d ad d-iniɣ, tilemẓit-agi thedder fell-ak aṭas. U iban tella lḥaǧa i k-icerken yid-s. Ih, a yemma, tella lḥaǧa. Leḥmala i ɣ-isduklen a yemma. Tḥemmel-iyi, ḥemmleɣ-tt. D aḥemmel, d aya. D acu tqesdeḍ s dayagi? Bɣiɣ ad k-d-iniɣ leḥmala di tmura n lɣerb temxalaf ɣef leḥmala n tmurt-nneɣ. Aḥemmel ɣur-sen d aḥemmel-nni i yettilin gar wergaz d tmeṭṭut-is. Ih, ih, i umbeɛd anda yella uɣbel? Ameslay-agi mačči d lawan-is tura. Sɛiɣ lxedma. Fehmeɣ seg wawal-ik. Aql-ik la tettɛacareḍ lemɛacra n wergaz ar tmeṭṭut-is. Ha? I llufan-nni tettawi di tɛebbuḍt-is, d mmi-s sɣur-k? Nettat i m-d-yennan. Ur tesseḍlam ara nettat, ur d-tenni acemma, ulac. D nekk i ifaqen. Walaɣ-tt ma tleɛɛeb nettat akked mmi-s n gma-k. Mkul mi ara iqerreb ar tɛebbuḍt-is, ad t-id-tbeɛɛed. Din i d-faqeɣ dakken s tadist i tella. Lmuhim, acu tenwiḍ ad txedmeḍ? Txemmemeḍ? Eǧǧ leqrar-agi i kečč s timmad-ik. U mmekti-d mliḥ d akken tilemẓit-ina d yelli-s n medden. U keččini, ur tqebbleḍ ara ad tili weltma-k deg umkan-is, ih neɣ ala? Ttaǧuɣ-t aṭas yagi melmi ad d-yeqqel ar Tagast. Ɣileɣ mi ara yili zdat wallen-iw ad ḥulfuɣ i talwit, u ad yaweḍ wul-iw ayen mennaɣ. Lameɛna seg wasmi d-yusa ur ufiɣ siwa ccqa d uqraḥ d lhemm. Yuɣal d netta i d amezwaru i yettdafaɛen ɣef ddyana tamanawit di Tagast. Anef-as ad idafeɛ akken yebɣa. Ad d-yas wass anda ara d-yesdukkes i uselmed-inna, ad yuɣal ad iḥbes adafeɛ fell-as. Limer ufiɣ, ad teṭṭfeḍ u ad as-temmeslayeḍ, u as-tiniḍ dakken telliḍ tettabaɛeḍ tamanawit, u syin tuɣaleḍ tbeddleḍ. Nniɣ-am-d eǧǧ-it, u tettẓallaḍ kan fell-as ar Sidi Ṛebbi. D netta s-d-yesdukksen s yiman-is. Wannect-agi ma yeɣra akkenni, lefsad yellan di lemdehb-nni akked cceṛ-is. Ur yi-d-qqar ara ad ṛǧuɣ iseggasen nniḍen deg wannect-a n uḍellel. Aql-i ttwehhimeɣ di lameṛ-is. Amek i yefhem akk ayen iweɛṛen di temseɛraq n wawal akked lemɛani? U si lǧiha nniḍen, yegguma ad yefhem Linǧil d sshala-s. Ur ttagad ara fell-as, axaṭer am mmi-t imeṭṭawen-agi, ur inger ara i lebda. Ur ẓriɣ ara a Mass. Ur teẓrim ara, ur teẓrim ara, ur teẓrim ara. Kunwi ulac akk acu teẓram. Ayen yakk i wen-sselmadeɣ yettaddam-it waḍu. Ur ẓriɣ ara ayɣer tḥemmlem ad nelmed, kunwi ur tettnadim ara ad tlemdem. Ɛla mkulli ḥal, yekfa uselmed. Ini-yi ay aselmad-iw. Ini-yi a Aɣustinus, d acu i k-issawḍen terfiḍ akken i ṣṣbeḥ-agi? Urǧin i k-walaɣ terfiḍ akka. Axaṭer d ayen ur iqebbel leɛqel, ad sɛeddiɣ akk tudert-iw dagi, u ad sselmadeɣ acḥal n lesnin i wakken ad d-afeɣ yiwen unelmad ur nfehhem ara am kečč. D acu i k-id-yesseḍsen deg imeslayen-iw? Ad k-iniɣ tidet, dayman steqsayeɣ. Acḥal n lweqt ara teṭṭfeḍ di Ṭagast i wakken ad tfiqeḍ d akken amkan-agi yeḍyeq ɣef wayen tessarameḍ? Mmektaɣ-d akken yiwen n lweqt teqqareḍ-iyi yiwen umeslay. Tirga ur sɛint ara tilisa. Aɣustinus, ayen akka tewwiḍ lqecc-ik, ar wanwa truḥeḍ? Hḍer ziɣ. Ar Qarṭaj. Qarṭaj? Acimi ara tuɣaleḍ ar ɣur-s? Yaxi s lebɣi-k i tt-teǧǧiḍ asmi d-tuɣaleḍ ar dagi. Anɛam, ih. D tidet a yemma. Tamɛict di Ṭagast tebda tettidyiq fell-i. Lukan ad qqimeɣ dagi, asirem-inu yakk ad ihudd. Sselmadeɣ kra inelmaden ulac d acu ad terǧuḍ deg-sen, ssefclen-iyi. I mmi-k ahi, i yemma-s? Amek ara truḥeḍ u ad ten-teǧǧeḍ? D acu n ddnub i xedmen? Amek ara ɛicen bla yis-k? Ameṣruf n wayen ara ḥwiǧen ǧǧiɣ-asen-t-id s zzyada. Amen-iyi a yemma, arma ur ṣeggmeɣ lecɣal-iw di Qarṭaj, ad d-ruḥeɣ ad ten-awiɣ. Amen-iyi. Ay Illu, ɛeṭṭleɣ aṭas i wakken ad k-ḥemmleɣ, ay ucbiḥ, d kečč i yellan ar tazwara akked taggara, i lebda u labed. Telliḍ daymen yid-i, lameɛna s ccqawa-inu nekk ur lliɣ ara yid-k. U deg useggasen-nni yakk, lliɣ d lefrisa n waṭas n ccehwat yemxallafen. Lliɣ sseḍmaɛeɣ medden, sseḍmaɛen-iyi, ttkellixeɣ-ten, u ttkellixen-iyi. Tikwal ɛinani ma yella s tmusni, u tikwal s tuffra, seddaw uselmed n ddiyana takeddabt. Acḥal i yewɛer ɣef win yessnen kullec, ur k-yessin ara anwi d kečč, ay Illu, ay Ameɣlal. U seg wannect-nni yakk i xedmeɣ, ssaseɣ-d ala ccuhra irexsen, u yettcebbiḥ-itt uṣerfeq n yemdanen akked ijeǧǧigen yettɣaren, i yettrusun ɣef tqerra yetthuzzu waḍu akka n wakka. U ttuɣ dakken d zzux i yerran lmalayekkat d ccwaṭen. U ttuɣ daɣen tunza tettarra imdanen d lmalayekkat. Uɣalen ixemmimen ad ttmerẓan yal ass daxel uqerruy-iw, ur sɛin ara yakk asteɛfu. Aqennaɛ? Acu n uqennaɛ-agi? Mbeɛd annect-agi-nni yakk n lweqt, mazal-ik ad testeqsayeḍ? Ad steqsiɣ akken bɣiɣ d wakken ufiɣ, axaṭer ggummaɣ ad fehmeɣ. Tamanawit am nettat am yal aselmed, ad d-wteɣ deg-s, u ad sneqdeɣ deg-s akken d iyi-yehwa. S leɛqel-ik, a Aɣustinus, inelmaden merra ad ɣ-d-ttwalin. U ternuḍ d-tiniḍ tamanawit tettwaẓẓaɛ dagi. Ɛla mkulli ḥal, tetqennɛeḍ neɣ ur tetqennɛeḍ ara, tagi d tamsalt mi ara d-yaf tifrat lmqeddem Ifistyus mi ara d-yuɣal di Rum. I melmi ara d-yas akka? Atan waqil tura i d-yewweḍ. Ar deqqal. Ardqal, ardqal. Yemma taɛzizt. Adeodatus. Tanit, amek telliḍ? Ad ncedha-k ay aɛziz. Tezwarem-iyi-d. Qesdeɣ ad nruḥ ɣer Tagast i wakken ad ken-id-awiɣ. Meɛna igerrez wayen akka txedmemt. Iyyaw ad nkecmet s axxam. Lɛeslama-nwen. Abrid-ik d win ixeṣren. Xas ulamma tesselmadeḍ u tettqenniɛeḍ imdanen s uselmed-inek yeččuren d rrẓana d leɛqel, abrid-ik icuba tidet, lameɛna mačči d tidet. Steɛṛfeɣ d akken aql-i am win yettwarzen, lameɛna a yemma, nekk ttnadiɣ ɣef lḥikma. Ttnadiɣ lḥikma daxel n telqayt-ines. D lḥikma d wansi i d-tettwakkes, lḥikma d wayen tt-yezdin, d ayagi kan i bɣiɣ ad t-issineɣ. Ay adra d lḥikma mi ara tesselmadem i yinelmaden-nwen lekdeb, u ad sen-teqqarem kenwi s imanawiyen, ddnub-agi akked ccer yusa-d seg Iblis, u d akken imdanen ur ten-teɛni ara temsalt. Ma yella ccḍen, atan d ddnub n ccer, mačči d imcerriyen. Aql-i la ttwehhimeɣ, uḥric icuban Uɣustinus a la yettamen s lbidɛat-agi. Ah, amek yettbeddil zzman. D amkan i d-ttnejmaɛen imasiḥiyen s tuffra asmi ten-tabaɛen s ixxamen. D amkan-nni s timmad-is i ɣ-d-ijemɛen. Tarewla ɣef leqher imasiḥiyen. Yeɛni, annect-agi yettbeggin-d yiwet lḥaǧa. D akken aql-aɣ deg ubrid iṣeḥḥan. U d akken azekka ad yuɣal d ayla-nneɣ. Meɛni, ayen akk i d-tenniḍ ur yesɛi ula d yiwen n lḥerf ad d-iǧawben ɣef isteqsiyen-iw. Semḥes-iyi-d a Augustinus, ad k-fkeɣ tunṣiḥt. Ur ttaǧǧa ara tamusni-k ifazen ad tečč liman-ik. Axaṭer tidet ur tettbeddil ara. D nekkni i yettbeddilen. Tidet, tidet, tidet! Ɛyiɣ seg wawal-agi ur nesɛi ara lmeɛna. D tidet mebla abeggen, mebla leǧwabat. Yal awal ad d-yasen di tektabt iqedsen ixulef-iken neɣ ur ken-isuɛed ara, ad s-d-tafem dakken yettuḥerref. Wabeggen-nwen, d atmesxer i tetmesxirem ɣef ttehmat i ken-ttihimen lɣaci. Ula d Ameɣlal, ula d Ameɣlal terram-t amzun ur yennekmal. Ahat yessefsed-it ṛṛuḥ n ccer. Ma yella d wigad yettwaxtaren deg-wen, teffren leɛyub d tecmatin-nsen meqqren seddaw tecḍaḍt n lewqama. Mi bɣiɣ ad d-hedreɣ, ad xemmeɣ, ad steqsiɣ, ad yi-d-yali leǧwab d akken tidet ur tettbeddil ara, u d akken d nekk i ibeddlen. Nniɣ-ak-d akk ayen yellan ɣur-i. Xdem akken yeffeɣ fell-ak. Suref-iyi a Mass. Anda ara afeɣ Augustinus? Hu-it dahi. Tanemmirt. Azul fell-ak a Mass Augustinus. Suref-iyi mi d-usiɣ a Mass Augustinus. Tusa-k-id tebrat sɣur imqeddmen n Ruma. Acimi ur teqqareḍ ara tabrat-nni a Augustinus? Yeɛni twalaḍ tura i d lawan n leqraya n tebratin? D imqeddmen n Ruma, mačči d wayen i d Mass Simakus? D netta s timmad-is. Ǧeɛleɣ yettu akk asmi i iruḥ si Qerṭaǧ. Maɛi, d acu yellan gar-ak yid-s i wakken ad k-d-iceggeɛ tabrat? Labud ad yili wazal-is meqqer lamer-agi. Ah, ad wen-tt-id-ɣreɣ ma d ayagi ad ken-iǧǧen ad tbeɛdem fell-i. D acu i k-d-uran akka mi yessewweq leɛqel-ik? Simmaxus. Iceggeɛ-iyi-d Simmaxus i wakken ad slemdeɣ di tesdawit n Ruma. Lmeɛna-s d akken ad truḥeḍ u ad teǧǧeḍ Qerṭaj? Ad s-xemmemeɣ. Meɛni mačči uqbel ad fakeɣ akk d tmelḥant-agi. Awi lqecc-iw ɣer tcariṭ-nni, terǧum-iyi. Sani akka ara truḥeḍ a Augustinus? Lmersa n Qerṭaj. Ad s-beqqiɣ sslam i yiwen umeddakel-iw ay iruḥen ar Ruma. S wannect-ahin n lqecc ara tawiḍ i s ad tbeqqiḍ sslam i umeddakel-ik? Ad s-t-fkeɣ ad t-yawi i wakken ad iḥami iman-is sya ar d yeqɛed u ad yexdem ttawil. D ameddakel-iw, ɛziz fell-i, aṭas i ibedd yid-i zik. Adeodatus. Amek i yettili mmi ucbiḥ? Aql-i gerrzeɣ a baba. Tebɣiḍ ad twaliḍ lebḥer, Adeodatus? Anɛam ih, acḥal ayagi ssutureɣ deg-m i wakken ad yi-tawiḍ. Wass-agi baba-k ad k-yessiweḍ ɣer lebɣi-k. Ad neddu i meṛṛa tameddit-a. Ad nwali lebḥer wessiɛen u ad ncum nnesma d-yessakayen. Yak ulac ugur a Augustinus ma yella tewwiḍ-aɣ? Ala, ala, iyyawten, iyyawten. Heggi iman-im a Tanit, ur nesɛi ara lweqt. Yerbeḥ. Wa Mass Augustinus! Wa Mass Augustinus! D acu k-yuɣen? Taflukt qrib ad tendeh. Ẓriɣ, ɛelmeɣ. Sel-d i wayen ad k-d-iniɣ tessusmeḍ. Yerbeḥ a Mass. Acimi ur yi-d-yenni ara belli taflukt-agi ad n-tɛeṭṭel? Amek ara xedmeɣ tura? D acu i yellan akka a Augustinus? Aḥemmal yeɛlem dakken taflukt n umeddakel-iw ad n-tɛeṭṭel. Anda-t umeddakel-ik? Iban yeɛlem s lameṛ-agi wa iṛuḥ ad yesteɛfu deg walbeɛḍ imukan simi ara d-telḥeq teflukt. Teẓriḍ a yemma, ilaq ad tuɣalem s axxam. Acimi ad nuɣal? Ad neqqim yid-k alma telḥeq-d teflukt. Ad teqqimem yid-i? Amek akka? Taflukt ad n-tɛeṭṭel am akken tesliḍ. U nekk bɣiɣ ad ruḥeɣ ad d-qellbeɣ ɣef umeddakel-iw. U ma teqqimem dagi, ay tɛewṣem. Ad ken-yessefcel umdegger d lweqt ay iḍulen. Anef-aɣ, ad neqqim dagi. U nekkenti ad d-naf amḍiq deg usarag-agi. Imi teṭṭfem ṛṛay d akken ur tettuɣalem ara, bɣiɣ ad m-d-fkeɣ ṛṛay win ad kem-isaɛden a yemma. D acu-t akka ṛṛay-agi ay d-tefkeḍ? Ahat tecfiḍ ɣef imqeddem Kapiryanus, imqeddem-nni n Qerṭaj, win ɣef i yi-d-tettmeslayeḍ zik, asmi akken i lliɣ d amecṭuḥ. Anɛam, ih, cfiɣ. Ɛni ad nettu iqeddacen n Umeɣlal? D acu ara tinim lukan ay terǧum di tmezgida-ina-ines i d-yeṭṭillin di tiɣilt-ina? D tikti lɛali. Ɣur-k ad n-tɛeṭṭleḍ. Ad wteɣ tazmert-iw a yemma. Iyyawten, iyyawten. Augustinus. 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 Sani iruḥ Augustinus? Augustinus, Mass Augustinus, ay yedda di teflukt i iruḥen ar Ruma, kullec igerrez, ulac d acu tugademt. Yeǧǧa-yaɣ Augustinus wa iruḥ a Tanit. Yeǧǧa-yaɣ wa iruḥ ar Ruma. Ameɣlal-iw, ay imsellek-iw Yasuɛ Lmasiḥ. Ayen akka i s-tunfeḍ ad yerwel i tikkelt nniḍen? Acimi tɛemdeḍ s wayagi? Tṛeggmeḍ-iyi d akken ad yili d ayla-k. Melmi ara yeḥbes annect-agi usebɛed? Ar melmi ay Ameɣlal? Lhadi, acu k-yuɣen a mmi? Semmeḥ-iyi a yemma. Semmeḥ-iyi a yemma, semmeḥ-iyi. Ssurfeɣ-kem aṭas, ur sliɣ ara i wawal-im. Allah ɣaleb, ur yuksaneɣ ara. Suter di Sidi Ṛebbi ad iyi-yeɛfu a yemma. Ad k-isemmeḥ Ṛebbi a mmi. Ad k-d-iniɣ yiwet lḥaǧa. Deg wasmi d-tusiḍ ar Lezzayer, u kečč yid-i telliḍ. Dayen, ttuɣ kullec. Kulci ttuɣ-t. Iḥeqqa, i lfilm-ik, sani i yessaweḍ? Dayen a yemma, fukeɣ aḥric-nni n Lezzayer akked Tunes. Mazal aḥric wis sin di Ṭṭelyan, gar-aneɣ d yumayen ad nruḥ nekk d Kenza. Ad truḥeḍ ar Litali, umbeɛd ad truḥeḍ ar Fransa, umbeɛd ur k-ttwaliɣ ara 7 iseggasen nniḍen. Akka neɣ xaṭi? Ala, ala a yemma. Ur ttagad ara, abrid-a ad ruḥeɣ u ad d-uɣaleɣ. Wa ɛuhdeɣ-kem ad m-xedmeɣ la surprise. Surprise? Tidet? Ncallah. Ncallah a mmi. Tudert n Augustin deg Ruma gar wawaḍ-is d rrwaḥ-is ar Milano tekka akken 2 iseggasen. Augustin mi d-yusa ɣer Ruma, yusa-d s yiwet leḥrara tameqqrant. Ussan i yesɛedda di Ruma nezmer ad d-nini d ussan n uneɣni meqqren. Imi d tikkelt tamezwarut i iḥuss s yiman-is yennuɣna. Ssebba n tḥemsi-ines n unadi ɣef tidet. Dinna i d-yedduqqes akken yebɣu yili. Ula d netta yettekki di tzemmar i yesɛan azal di tallit-nni. Yella daɣen gar widak iqedcen ɣef udabu asertan akk adabu amusnaw. Ferḥeɣ aṭas a Alipius imi d-tusiḍ ɣur-i ɣer Ruma. Ttwehhimeɣ amek i k-tesseɛya temɛict dagi. Ɛyiɣ deg inelmaden. Ssefclent-iyi txeddimin-nsen. Kkaten nneḥ ɣef lexlaṣ n ccehriya-w. Ɛyiɣ deg-sen aṭas imi sṭuqquten urar akked zzhu. U ternuḍ ɣur-s leḥmala n tiṣuffeǧt-agi. Teẓriḍ, ar tura ur xulṭeɣ ula d yiwen deg-sen. Ameddakel-iw awḥid d lemqeddem Simaxus. Ɛlaḥsab ayen i d-fehmeɣ deg umeslay-ik, tamanawit dayen teǧǧiḍ-tt. Imanawiyen? Ala, d lmuḥal. Nekk ɣur imanawiyen ttwaliɣ-ten d ikelyanen. Ad xellṣen u ad d-fken adrim i wakken ad ttudafɛen. Teẓriḍ a Augustinus, kečč d yiwen n umeddakel i ttɛuzzuɣ mliḥ, u ferḥeɣ aṭas s tmusni-k. Lameɛna ḥusseɣ seg inejmaɛen-agi-nneɣ ineggura d akken teɛyiḍ u tebɣiḍ ad truḥeḍ si Ruma. Asmi i d-iceggeɛ uxxam n teɣdemt n Milano tabrat i wakken ad sen-d-afeɣ amennay, ur d-ufiɣ ara win i k-yifen i wakken ad sen-t-qeddmeɣ. Tanemmirt, tanemmirt s tussda a Mass Imqeddem. Ayen i yugaren acekker a Augustinus, ma ad d-ittuɣal ṣṣut-ik di tɣemmar n teɣdemt n Milano. Wannect-agi ilaq deg wussan-agi d-iqerben. Iyyan. Wehmeɣ u bateɣ di lweqt-nni i iɛeddan di leɛmer-iw seg wasmi sɛiɣ 19 n sna alammi d tura. Wass-agi aql-i di 30. U mazal-iyi ad ttazzaleɣ s lǧehd yakk d lqewwa i wakken ad stemtɛeɣ s uzekka. Azekka-nni yesseftusen. Ay Illu, aql-in ḥeṣleɣ daxel n waluḍ, skud ur yi-d-tekkiseḍ ara. Wa ad qqimeɣ d aderɣal ma ur yi-d-telliḍ ara allen-iw. Waqila lmektub a ɣ-d-yessemlalay daymen. Azul a Augustinus. Augustinus. Amek i iga uxbir ixeddim-ik dagi a Augustinus? Liḥala yellan dagi di Milano temxalaf mliḥ ɣef Ruma. Aselmed i sselmadeɣ lxeṭbat dagi di Milano yessaweḍ-iyi ad ɛedleɣ mliḥ dat lberǧ n limbraṭur. Lberǧ n limbraṭur? Ah, la, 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 la. Ad uɣaleɣ ad k-ssagadeɣ a Augustinus. Imi tuɣaleḍ akka d imqerreb lberǧ n limbraṭur, i Imbrasius amek? D acu i t-yuɣen Imbrasius? D tidet ayen nesla fell-as di Qerṭaǧ? D acu teslam? Nesla d akken afaylasuf-agi Imbrasius, ur yelli ara kan d lmuqeddem neɣ d afaylasuf amasiḥi, meɛni d win ifehmen u yesɛa tirrugza. Yessaweḍ ad yebded zdat wudem n tcerkaḍ i s-xemmen di lberǧ n limbraṭur, tidak-nni ggumman fell-as ad kfunt. Ula d nekkini sliɣ d akken iɛdawen-is imeqqranen deg imennayen d imanawiyen ḥemmlen ad ruḥen ar ɣur-s i wakken ad s-d-slen. Teẓriḍ, ttwehhimeɣ amek ur t-temlalem ara ar tura. Ad t-mlileɣ? Ad tǧeɛleḍ la k-ay d-yernu i lfelsafa-inu d tmusni-inu ma yella mqabaleɣ yid-s? Amek ara yili imqeddem amasiḥi d afaylasuf? Tesɛiḍ lḥeqq a bab n uxxam-agi ucbiḥ. Yella acu i ixuṣṣen deg uxxam-agi ay ameddakel-iw ɛzizen? Anda llant tullas? Neɣ Milano terra-k tura dayen d imqeddes? D imqeddes? Werɛad d-iwwiḍ lawan-is, tullas ataya deg ubrid. Wagi d lamer n Imbraṭur Valentinien. Ṭṭef. Ad ḥeḍreɣ lxeṭba n lmuqeddem Imbrasius? D acu n lfayda ara d-awiɣ ma yella ḥeḍreɣ a Mass lqebṭan Julyan? Lberǧ yugad i t-yesteɛmer Imbrasius. Lɣaci n Milano zzin fell-as u yerna ḥemmlen-t. Nebɣa ad nẓer f acu i yettxemmim Imbrasius. Kečč kan ay izemren ad yekcem ɣer uqerruy-is u ad iḥebsen ɣef lḥedd-is. Gar wannect-agi n wemgarad i itezzin ɣef tnefsit, i ddnub ur yesɛi ara tifrat, ay adra nezmer ad neɣleb cciṭan d widak t-ittabaɛen? Yeɛni ulac tafat yettemcaɛen i lebda? Tinna yeqqlen d lsas n tudert-nneɣ ur nqebbel ara ṭṭlam. Mi ara d-nɣer u ad d-nnadi di Lɛehd Ajdid, ad d-naf d akken Illu yusa-d s ṣṣifa n wemdan ɛla ǧal imednuben, ar yemcumen d at tecmatin, u mačči ɛla ǧal iḥeqqiyen d yemdanen lɛali. Am wakken i ɣ-d-yenna netta deg wawal-is, ur d-usiɣ ara i wakken ad d-hduɣ iḥeqqiyen, meɛni usiɣ-d i wakken ad d-hduɣ imednuben i wakken ad tuben. U dagi ara d-naf iḥeqqiyen nutni s timmad-nsen, d nutni i d taxelqit i ibeɛden aṭas i wakken ad issinen udem d ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi, d weɛraḍ n nneɛma d-yusan baṭel. Ɣef wayagi i yettnaɣ Umeɣlal imyura d Ifariziyen d widak iḥekmen ccɛeb. D lberhan ameqqran ɣef lewɛara n leslak n tnefsit. Tin akken i fi ɣ-inehhu Umeɣlal-nneɣ u yettweṣṣi-yaɣ fell-as kul ass. Amednub ara ituben weḥd-s, d netta kan ay yessinen lbenna n ṛṛeḥma. Ass-n ad iẓer leqdic i yexdem fell-as Umeɣlal, imi t-id-issukkes di lberka n ddnub. Ass-n ara yeḥṣu d akken ur yeswi ḥetta ci, i wakken ad iqabel ddnub. Win yumnen, yessemḥ-as, u yettak-d ssmaɛ i wakken ad yamen. Ma yella d win ur nettamen ara, ur isell ara. U netta ur yezmir ad isemḥ-as, xaṭer werɛad yumin. S lɛezz d ameqqran i d-sliɣ a Mass Lmuqeddem i lxeṭba-inek ifazen. Aɛuzzu yettuɣal ar Umeɣlal i ɣ-d-ifkan lehder s wawal-is. Mazal ur yi-d-tenniḍ ara d anwa-k kečč. Nekk d Augustinus. D aselmad n lxeṭba di teɣdemt n Milano. D aselmad n lxeṭba yerna iɛǧeb-ik wawal-iw? Limer d lebɣi d nekk kan iruḥen ar ɣur-k i teslemdeḍ d acu i d lxeṭba. Suref-iyi a Mass Lmuqeddem, xas ulamma meqqret u lqayet lfelsafa i d-tesbeggineḍ i wigad k-id-yettwalin, xas ula akken tettas-d s yiwen n lqaleb d afessas, d annect-n i yessawḍen medden ad fehmen lfelsafa-inek lqayen s sshala. Deg imeslayen-nwen tesɛam taɣawsa tettmassa ul n bnadem. D annect-n i yi-ssawḍen ad ḥusseɣ i tikkelt tamenzut s yiwet n tefses deg wul-iw werǧin ḥusseɣ yis. Teẓriḍ, ad k-fkeɣ lemɛahda d akken ad d-ttaseɣ daymen ɣer lxeṭba-inek, seg wass-a d asawen. Ferḥeɣ aṭas imi telliḍ yid-neɣ. Yemma! Uɣustinus. Adeodatus. Tɣabeḍ fell-aɣ aṭas, ncedha-k. Ula d nekk cedhaɣ-k a mmi. Tanit, azul. Mreḥba. Iyawten, iyawten, kecmet-d ad teqqimem. Waqil teɛyamt aṭas seg unadi fell-i. Iḥuma-yaɣ weḥbib-ik Alipius. A lukan mačči d netta, tili aql-aɣ nḍaɛ di temdint-agi tameqqrant. Anɛam, ih. Milano d tamdint tameqqrant u tecbeḥ, u tesɛa aṭas n tmezgidiwin ara kem-iɛeǧben a yemma. Dɣa tin yessedduy Embrasius. Ur zmireɣ ara ad nekreɣ acḥal i yi-ɛeǧbent tektiwin d lxeṭba d lfelsafa n lmuqeddem-nni. Ayen akka d-teqqareḍ a Mass Augustinus yewɛer mliḥ, u yettwekkid-iyi-d ayen akken i ugadeɣ. D acu lxuf yellan ma yella teɛǧeb-iyi lfelsafa-s? Kečč i yellan d yiwen umennay ifazen u teɛǧeb-ik lxeṭba-s, i d-yeqqimen ɛad a ccab. Limbrasius yetturar s leɛqel n yemdanen akken i d as-yehwa, u yezmer ad ten-yesdukkel i wakken ad d-qelben fell-aneɣ, u ad d-ẓedmen i wakken ad ṭṭfen lberǧ-agi. Meɛni aha kan, ass-agi ad tfak teqsiṭ-nni n Limbrasius, iḍ-agi. Yemma! Augustinus? Ilaq-aɣ ad neffeɣ seg umkan-agi tura. Ur ttruḥuɣ ara. Bɣiɣ ad ẓreɣ imqeddem Embrasius. Bɣiɣ ad nehḍer nekk yid-m ɣef yiwen n lameṛ meqqer. Anef-as ar ass nniḍen ad twaliḍ. Nniɣ-ak ur ttembbiwileɣ ara seg umkan-agi arma walaɣ Embrasius. Wa yemma! Iserdasen n limbraṭur qrib ad d-awḍen ɣer tmezgida, u ad d-ẓedmen fell-awen. Ad d-ẓedmen ɣef tmezgida? U keččini tǧeɛleḍ-iyi ad rewleɣ yid-k u ad ǧǧeɣ axxam Umeɣlal. Ttxil-m a yemma, ur ɣ-d-yeqqim ara lweqt, u medden ssnen-iyi nezzeh, u yecmet mliḥ fell-i lukan ay d-afen dagi gar-awen. Tugadeḍ ɣef umḍiq-ik d iṣurdiyen-ik a Augustinus. Mačči fell-i tugadeḍ. Wa yemma, ttxil-m! Yekfa wawal. Tura tzemreḍ ad truḥeḍ. Ameɣlal-iw yezmer ad iḥareb fell-i, u ad iḥareb ɣef wigi merra. D acu i yeḍran akkagi? Wa d iserdasen n limbraṭur i yellan di berra. Wa bɣan ad ẓedmen ar tmezgida. D acu nekni? Wellah ma neǧǧa-ten ad uɣalen ɣef iḍarren-nsen. Ad nennaɣ yid-sen s wayen akk i nesɛa s lǧehd d tezmert-nneɣ. Serset leslaḥ-agi yellan gar ifassen-nwen. D awal n Ṛebbi kan i ilaqen fell-awen ad teṭṭfem. Leslaḥ-nneɣ mačči d leslaḥ n ddunit. Leslaḥ-nneɣ d aṛuḥi. Sellḥet iman-nwen kan s liman. Teǧǧem Ṛebbi a ɣ-d-yaɣ ttaṛ. Ɣas akka ferḥeɣ mi tɛedda ẓẓedma iserdasen n limbraṭur ɣef tmezgida ɛla xir, ḥusseɣ s yiwen n lqerḥ meqqer, s tamaṭ-nni teṭṭfeḍ. Uɣaleɣ ur k-fhimeɣ ara akk a Uɣustinus. Teddukuleḍ d lmuqeddem, u txedmeḍ annect-nni leɛca-agi. Xas ddukuleɣ d Embrasyus, mačči lmeɛna-s d akken qqleɣ d amasiḥi. Ttukelfeɣ-d sɣur limbraṭur i wakken ad as-ḥesseɣ. Meɛna ilaq ad tfehmeḍ amḍiq-iw d wazal i yi-fkan di lberǧ a yemma. U ternuḍ tura nekkini ḥesben-iyi nsen. Bɣiɣ ad mmeslayeɣ yid-k ɣef yiwen n lamer nniḍen. Yirbeḥ a yemma, a m-n-selleɣ. Leɛmer-ik la ileḥḥu, aql-ik meqqreḍ. U tura d lawan i wakken ad tzewǧeḍ. Ad zewǧeɣ? Ih, ad tzewǧeḍ u ad d-tawiḍ yiwet ara yilin akka d timitelt-ik. Taswiɛt-agi ur xemmemeɣ ara akk ɣef wayagi a yemma. Semḥess-iyi-d a mmi. Ssneɣ-d ussan-agi di tmezgida yiwet n teqcict tecbeḥ u tetɛeqqel. Isem-is Tirtya. Baba-s d argaz lɛali. Nekk tḥeqqeɣ d akken tin akken i k-iwulmen d tameṭṭut lɛali. N lweqt-agi mačči d lawan-is a yemma. Umbeɛd? Semḥess-iyi-d a mmi. Aha tura ad tt-twaliḍ qbel umbeɛd hḍer-d. Ur tqelliq ara. Tesɛiḍ lweqt i wakken ad txemmeḍ mliḥ ɣef wayagi. Xuṣṣen-tt sin iseggasen i wakken ad taweḍ lawan n zzwaǧ. Lmuqeddem Simplicianus a Augustinus, d netta s timmad-is i iɣeḍsen deg waman. D netta daɣen i iɣeḍsen afaylasuf-nni n Tefriqt mucaɛen, Victorinus. Lmuqeddem Embrasyus icekkeṛ-iken-id u ihḍer-iyi-d ala ayen yelhan fell-awen. Ula d nekkini ihḍer-iyi-d fell-ak, ay amennay-nneɣ ameqqran. U ternuḍ aṭas. Lmuqeddem Simplicianus a Augustinus, d win yettarran ddehn-is aṭas ar lfelsafa, am kečč. Waqil tḥeqqeɣ d akken ad tɛedlem u ad tuɣalem d imeddukal. D ccan ameqqran ɣur-i. Adeodatus, d acu k-yesrun akka? Wi k-yewten? Adeodatus. Acu i yeḍran a yemma? Acimi i yettru akkagi? Tanit teǧǧa-yaɣ u truḥ syagi. Ayɣer? Ɛerḍeɣ ad tt-id-ḥebseɣ, tegguma ad yi-teǧǧ. Waqil tesla-d i umeslayen ɣef zzwaǧ-ik. U teṭṭef leqsed ad tsebbel kulci, iwakken ur tettili ara d ugur deg ubrid-ik. Wteɣ amek ad tt-qenɛeɣ ad teqqim yid-i, lameɛna teggumma. Tweṣṣa-yi ɣef Adeodatus. U tɛuhed-iyi d akken ur telli d tameṭṭut n lɣir-ik akk. Segmi truḥ tmeɛcuqt-is, membeɛd 14 iseggasen n ddnub, Augustin iɛawed tudert-is swadda am twerqet tacebḥant. Iqqim kan akken iḥemmel Tanit, tayeḍ ur telli deg wul-is. Iḥemmel-itt am ur yezmir ad yettu lefraq-is. Werǧin iɛawed zzwaǧ merra. Dayen, gezmet! Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant. Jemɛet dduzan, umbeɛd ad nkemmel. Hḍer a Augustinus, suffeɣ-d ayen yellan deg-k. Aṭas i yellan deg-i, d acu ur ẓriɣ ara ansi ara d-bduɣ. Aṭas n ccer i xedmeɣ, u ɛaceɣ di ṭṭlam. Tessneḍ afaylasuf n Tefriqt, Victorinus? Ih, ssneɣ-t. D yiwen ufaylasuf s wazal-is di Ruma. D Ameɣlal i d-yewwin afaylasuf n Tefriqt Victorinus ar liman. Victorinus yessaweḍ ad yeqbel tunza tamasiḥit. Tettwaffer ɣef igad ifehmen, tettubeggen-d i llufanat. Dɣa yenna-d bla ma yessetḥa, d akken yuɣal d amerhun n Lmasiḥ, u d amemmit n nneɛma yettfeggiḍen. Ruma terfa, ma d igenni yefreḥ. Victorinus Augustinus yella iteffer liman-ines zdat medden. U yettbeggin-it-id kan zdat umqeddem n tmezgida. U acḥal d abrid, lmuqeddem yeqqar-as: "Ur ttamneɣ ara liman-inek meskud ur k-walaɣ ara di tmezgida." Almi yessaweḍ Ṛebbi lweqt, yewweḍ-d ufaylasuf n Tefriqt mucaɛen, yunez zdat wegdud Umeɣlal. Wa ibeggen-it-id s yiwen uḥemmel, d yiwen wafud, liman-ines s Lmasiḥ. Dɣa yebda leɛyaḍ wegdud n tmezgida n Ruma: "Haliluya, haliluya! Victorinus, Victorinus!" I tikkelt tamenzut i ḥusseɣ d akken tqesdeḍ-iyi-d, ay Illu. I tikkelt tamenzut ara qableɣ iman-iw udem ar wudem. Tessebddeḍ-iyi-d, ay Illu, gar-i d yiman-iw i wakken ad waliɣ acḥal i neǧseɣ, acḥal i qebḥeɣ, d wacḥal i cemtit lecɣal i xeddmeɣ. I tikkelt tamenzut i yi-ikcem lxuf mi walaɣ iman-iw d acu-yi. Anda-tt trewla? Adeodatus? Xḍut i ssikran d ccehwat, i lɛeddez d lexdayem icemten. Mačči s umxaṣem, mačči s leḥsed. Meɛna lset tudert tajdiṭ yellan di Yasuɛ Lmasiḥ. Ur ttaǧǧat ara iman-nwen ad ken-yawi ṭṭmeɛ n lebɣi n tnefsit-nwen. Ẓriɣ ayɣer ur d-mlaleɣ ara Ameɣlal di tudert-iw. Axaṭer di berra i nudaɣ fell-as, u netta daxel-iw i yella. Axaṭer amemmit imeṭṭawen-agi ur inger ara i lebda. Ay Illu, ḥusseɣ dakken tura la d-ttmuquleḍ ar ɣur-i kan. Amzun akken ulac la deg igenni la di lqaɛa lexliqa nniḍen ala nekk. Kečč teẓriḍ ay Illu. Kečč teẓriḍ ay Illu, d akken ḥwaǧeɣ-k tura akteṛ n wussan iɛeddan. Ass-agi ad k-lliɣ tawwurt n wul-iw akked tudert-iw, u ad k-qebleɣ d Sidi-w d amsellek-iw. Nedmeɣ akk ɣef iseggasen i sɛeddaɣ di leɛmer-iw u nekkini lliɣ beɛdeɣ fell-ak. Nedmeɣ akk di lewqat-nni anda ur k-rriɣ ara ccikran. Tanemmirt, tanemmirt imi temmuteḍ ɣef umidag ɛla ǧal-iw. Steɛṛfeɣ u ad tubeɣ ɣef waṭas n ddnubat akk i xedmeɣ di tudert-iw. Err-iyi ad idireɣ akken tebɣiḍ keččini, mačči akken bɣiɣ nekkini. Err-iyi ad leḥḥuɣ deffir later-ik. Axaṭer ma ddiɣ deffir later-ik, aql-i tebɛeɣ-k. Ma yella deffir-k i lliɣ, aql-i tebɛeɣ-k. Am akken i tbeddel tudert n Augustin, i yessaweḍ s tikli-s igerrzen ad ibeddel tudert n wiyaḍ. Taqsiṭ n Augustin ur tfukk ara kan segmi i yettwaɣḍas. Nemgal imir i tebda, s tlalit tajdiṭ n Augustin. S teflist-is d ixemmimen-is, yessaweḍ ad d-yawi tilelli i talsa. D amdan i yeddren ɣef ubrid n tẓuri n tmenna. Imuger-d awal n Ɛisa Lmasiḥ. Mbeɛd mi yuɣal d ilelli s weɣḍas, yezzi ɣer temdint-is Tagast. Syin iruḥ ɣer Ɛennaba, anda kan nella tura. Yuɣal d ameqqran deg useggas n 395 mbeɛd talalit n Lmasiḥ. Mbeɛd tudert i yesselmed s leḥrara d uḥuddu ɣef teflest n tidet, mbeɛd mi d-yessufeɣ 232 n yidlisen yesɛan azal aṭas, idlisen yesɛan tafat, iceččen lekyasa n kra n win ten-yeɣran. Augustin yewwḍen 76 d aseggas di tudert-is, yuli, yekcem mmi-s ɣer igenwan deg useggas n 430 mbeɛd talalit n Lmasiḥ. D afelsuf, d aselmad, d amennay, d amɛaṣi, d amdan n ddin, d ameqqran, d argaz n yinnayen imeqqranen. Saint Augustin, d iṭij n Tmazɣa, d ameqqran n nniyat, d agrud imeṭṭawen.